Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cukkurbar, 15 tarík Novembar 2019. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Carmin. Foila cúrut aijjar foila hissá hóboror surhí ókkol. ICJ, ICC adde Arjentinat kes kúille dé hínor babote Brokar president Thongkin loi sual juab. Rohingyar kemp ókkolot maiyafuain morotfuain forók gorí zulúm gorá rukibólla UNFPA ham gorér hókumot loi. Hóboror kúlasa. Bormar koum hótom goróiya hókumot adde decór buddí doiya Aung San Suu Kyi, General Min Aung Hlaing loi dua oinno aró tokkar zimmadar ókkolor hílaf Gambiyar hókumote ICJ t moddima tulí diyé dé hín Aung San Suu Kyi adde General Min Aung Hlaing loi dua oinno zimmadar ókkolor hílaf Arjentinar adalotot kes tulí diyé dé híyan Rohingya ókkolor hílaf koum hótom gorár karwai gorédde hínor tahakik goríbolla ICC ye gelde hailla ejazot diyé dé hínor babote London buniyadi Burmese Rohingya Organization UK r president Thongkin loi Arvision ottu Ajmire sual juab goijjé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burmese Rohingya Organization UK, Brokar president janab Thongkin sáb, Arvisionor fúañti thaim dódde híyanolla tuáñre bicí cúkuriya. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora Arvisionottu interview loi aiccó de híyanolla beca beci cúkuriya. Ji, foila cúrut tuáñttu zainto mone hoódde, Bormar state councillor Aung San Suu Kyi adde General Min Aung Hlaing or hílaf, zibá tuñí ehón Arjentinat asó de héçe moddima tulí diyó, moddima yíanor moksód ki yían ekká buzái dóna. Toi foila cúruttu añára Arjentinar mazé kes goijjí de yían de ki universal jurisdiction buli hoó. Universal jurisdiction kes hoó de yían óiye de ki individual ezzoinna kes gorón. Ere añára goijjí de ere military top general 12 zon asé, Min Aung Hlaing appa uñiriya, Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing ola ma Suu Win, Aung Kyaw Zaw, Maung Maung Suu, Arkanor Thaing Moe Lin. Toi top 12 zon asé, 12 zon bade amatta Bormar government or Thein Sein asé, civilian government accíl de ei area election loiyaré uiththé de. Toi siyan gorónor moksud óiye de ki buli hoilé, endilla tará zettót crime goijjé, añárar maa boin endore beca beci zulum goijjé, ar military ye goijjé de, haça dóra goijjé, maijjé, zor goráiye, añárar maa boin ókkolore zulum goijjé, yián sóiyi, military ye goijjé de, yián hono Aung San Suu Kyi order diyé de no, yián military ye goijjé de. Ebela military ye zulum gorí bade, Aung San Suu Kyi asé, civilian government eri, aijja ta sóiya hoibo diri Borma hotát hoilé. Ei government e in fact finding mission ore block goijjé, ehón foijjonto eight ore goilto no der, ar deki hono punishment no lo. Zen tará goijjé ítarare kessú punishment no di. Zen tará crime ókkol goijjé yíanor honodin tará investigate no gorí. Ar deki commission baindé de ín o deki hono crime ore tará no tuaibó. Upeddi law zenno asé, 82 law, añárar citizenship law, íba zori añára deki añárar citizenship ore lo félai. Toi añárare citizenship dibálla kessú taráttu taakid nai. Ar Bormar civilian government ottu aijja ta sóiyattu yó policy añárar uore beci hóraf, yián dahá zar military loi tará uggúa, ar military goijjé de ín no goré buli hoó, endilla tará deki ki goré, akkán deki akka occupy goré, defend goré. Yiánolla buli beggúnore añárattu gola foijjé. Result ki óibo hoilé, beci important de ki buli hoilé, tará deki travel gorí no faribó. Yiánor process óiye de añára ya case tuillí, case yiánottu investigation cúru óile, añárattu giya gobá ókkol ana foribó, gobá ókkol di bade tará deki yián zodi añára zitti dói tákile arrest warrant niya laibo. Manúic ín beggúnolla arrest warrant niya laile tará zodi Geneva zar, London aiyér, e zagar mazé Interpol fulic loiyaré taráre dóri félai faribó. Toi yián ekkán dhoóñr Bormar leadership olla, Bormar government or leader ókkololla adde military lla yián ekkán doromor ekkán pressure. Átalla buli tará deki añárar zulum gorédde, yiánore tiya goráibo, yián goillé átalla buli yián gorá giyé. Ji, dui nombor sual óiye de, OIC r modot loi Gambiyaye soledde háftar cúrut, yáni gelde cómbar din International Court of Justice, ICJ, kes goijjé de híyan kamiyab ódde óile Bormalla ahéri sáñza ki óibo? Ar kes yíanottu koum hísabe Ruáingga ókkololla ki faida óibo de híyan dekó ze? ICJ, International Court of Justice, zennán deki Gambiyaye goijjé, yián ekkán beci boro kes. Boro kes ódde yián government uggúaye ar uggúa government ore goré de. Toi ICC t goijjé de yián ezzonolla goijjé de, uá Min Aung Hlaing ar military ókkololla tará zulu añáráre mara dóra goijjé de átalla. Toi ibá óiye de government guñçare goijjé, government guñçare zettót goijjé, government or policy ókkolore bodola foribó, yiánor result or mazé. Ar government ottu zedún añárar maa boin endore zulum goijjé, ar añárar gór zolai diyé, ínor deki compensation, ínor deki taráttu yojit diya foribó. Toi ar de ki tará ze ki ze law ókkol asé, añárar citizenship ore loi félai de, iínoré de ki case yián zite de, iín añárar right ókkol diya foribó. Toi átalla buli yián ekkán dhoóñr case, yián túra time lage, montor yián ekkán Bormalla beca beci pressure. Ze akérittu 2017t Ruáingga ókkolottu genocide or cíkar boni Bangladecót fara foijjé de háloti Bormar genocide goróiya ókkolore ICC tuli bisar goríbolla tuáñrar tonzim loiyódda aró oinno Ruáinggar hórkoti ókkole beggúlone kucíc gorí zar. Ar kucíc yiánor mazé aijja ICC r ukil ókkole yó Ruáinggar hálotore tahakik goríbolla ejazot di félaiyé. ICC ttu ejazot diyé de yiáne hontaráre sáza di faribó de. Toi ICC ttu giya goijjé de yiánor beci ekkán important jinis de Min Aung Hlaing appa ui military zen tará order diyé taráre de ki ehón investigation goríbo, investigation goitté kessú time laibo, investigation gorí baade taráre de ki arrest warrant niyalaile taráre zennát fare na dóri félai faribó. Toi especially ibá hono government loi sign no gore ICC r gán, zen tará crime goijjé, crime goijjé de ehón dahá zadde o kúli daháile ehón ki buli hoó military goijjé de, military Min Aung Hlaing e order diyé, toi átalla buli taré asé, tar fúañti sáti asé de main top top hoggúa maincóre tará de ki dóribolla order dile dóri faribó, e tará de ki hono Bormattú neilibar hono chance no táibo, toi ICC r gán átalla buli yián ó ekkán especially military lla dhoóñr ekkán pressure. Ji, hiyar baade Thongkin sáb, ICJ Argentinar case baade ICC r case mamala iín beggún loi aró añárar Ruáingga ókkolore, ziín Ruáingga Bangladecót asé, ziín worldwide Ruáingga ókkol asé, taráre ki message diba, taráttu keéngorí solon sa, taráttu ki goron sa, ehón ji yiánor babote tuáñttu ki message asé Ruáingga ókkololla? Toi mottor hottú ekkán kemot tará asé, genocide survivors, añárar bái ain, boin ain, ekkán important hotá hoó foré de, yá zetót case tinnán óiye hafta uggúar mazé ICJ, ICC, Universal Jurisdiction case Argentinar mazé. Toi hátalla buli investigation ókkol beca beci aibó, investigation goríbolla, investigation ókkol solibó. Yiánor mazé beggúnottú important de ekkán sóir uore hotá hoi za foribó, zen tará de ki zulum háiye, zen taráre military ye zulum goijjé, maijjé, háite, dóijje, ítarare muúntu aní cúndor gorí hotá hoóat diba, toi taráttu hotá hoi fara foribó, dóra no foribó. Añáráre ze zulum goijjé yián duniyai zane, añárar uore ze zulum soillé yián duniyai dekké, toi yiánor uore sóiyi laine tiyai, kiyólla hoón na cún hotá extra hoón bála no, toi yiánor uore onora hoiba, toi añárar ficottú duniyai tiyaiye añáráre ze zulum goijjé de yián duniyai tiyai dekké, insafolla ehón añára Ruáingga bar kule zen tará asé, zar bote tete beggúne duñrer, kucíc gorer, organization beca beci asé, beggúne kucíc gorer, añára buli no. Átalla buli yiánor mazé beggúnottú important de, ek torfiyar sáte hotáre zendilla de ki añáráre zulum goijjé yiánore cúndor gorí hoó foribó, añárar insaf incállah añára faiyum. Bormar government e ze zulum gán goijjé añárar zaga loi félai, añárar hók loi félai, iín incállah añáráttu faiyum, añáráttu ki time lage diriya. Toi yiánor mazé onora dil mon córo no goijjó, cúndor gorí kemor mazé cúndor gorí táka foribó, Bangladecor government e dei fare fán foila lombor, ar duniyai añáráre uggúa koumore ijjot gore fán, añáráre uggúa ador gore fán, yián beci important. Toi onorar mottor hottú beca beci cúkuriya. Incállah, hono giya no háraiyó, Allah asé, añára beggúne kucíc gorir, añárar time or uore añárar insaf faiyum, yiánore dilor bútore hámaka raikó. Ji jonab Thongkin sáb, ar visionor time diyé de yiánolla tuáñre arek moto cúkuriya gora za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar vision tu onora interview loi aiccó de yiánolla beca beci cúkuriya. UN Population Agency, UN or abadir dha, UNFPA, Bangladecót asé de Ruáingar kemp ókkolot maiyafua morotfua forók gorí zulum gora rukibólla Kaux Bazarot asé de decótta somaj ókkol loi adde Ruáinga ókkolore modot goríbar noiya program uggúalla hókumot loi hát milai ham gorér. Emergency Multi-Sector Rohingya Crisis Response Project, musibotor dhoilla borilla hamor Ruáinga ókkolor mamlat juab dibar project, EMCRP r hissa morotfuain maiyafuain forók gorí zulum gorar rukibar hamore nafaz goríbolla Bangladecót asé de decór hókumot adde Engineering Department, LGED ye UNFP loi razinama ekkánot sain goijjé. UNFPA ye cíkar goijjé de distrik ókkolot somaji ham adde buniyadi ham ókkolore torki gorédde ekí thaimot musibot bordac gora adde bec maincór tejarotore torki goríbolla EMCRP ye niyot goijjé buli UNFPA ye gelde mongolbare hoiyé. EMCRP r kulle project beggínor 165 miliyon dolarottú morotfuain maiyafuain forók gorí zulum gorar project olla 8 miliyon dolar. Ze project uáye decóttar somaj ókkolor adde Ruáingar kemp ókkolot tákedde morotfuain edde maiyafuaindóre morotfua maiyafuain zulum gorí rukibar ham adde hínor juafot ham ókkol gorí zaibou. Ar project íbaye hás gorí juan maiyafuain adde morotfuaindór uore diyan di ham goríbou, tarár kabiliyot ókkolore torki goríbolla adde taráre bol dibolla. Project Sheikh ibáye sirif morotfuain maiyafuain forók gorí zulum gorár babote zorurotolla matibóu de noó, bolke decór torkir ham ókkolor modot gorát nojuwan fuaindór taakot estemal gorár zorurotor uore yó hotá hoibóu buli UNFPA r zimmadar Iko Naritaye hoiyé. Decór hókumot adde Engineering Department LGED t falon goijjé de sain goríbar mojlisot EMCRP r hamor team leader e adde musibotor ham ókkolore sóolar elomdar Suwarna Kaziye mili ham gorár taallukat ókkololla UNFPA Bangladecóre adde Bangladecór hókumotore mubarakbad zanaiyé. Ze taallukator ham ókkole project ibár torkir ham ókkolore asan goijjé. UNFPA loi sain goijjé de híyanot kúci óiye buli LGED r injiniyaror boro Kholilur Rahmane hoiyé, zeçé beçiyaindór adde maiyafuaindór balailla decór torkir ham ókkolore aró mozbut goríbar aidiya ókkol noiya noiya torki goríballa LGED ye kúla hála gorí kucíc gorát asé buli yó hoiyé. Dusra hissa hóboror mazé Japanor noiya embassador e Rohingyar mamlar uore